Hello, apni khan sob Isor laga naam para apni khan ke salam janai di ase. Aji toh didi la ghor te ahi kena ase, moikhan etu mota kali jabole ase, etu karne moi la mota para didi toh pickle banai, etu nimite etu lobole ahishe. Etu lobole ahishe de. Etu khan ase, che, etu khan dibole ase. Aro etu toh Kerala ase. Kerala nagala. Etu Kerala la toh khotom hoi jaise koise. Toh chili na red pai kena aram para pickle bona toh dibo na nai koi kena ahishe toh tai. Etia toh olop deri hua piche te ahibo na. Etu karne pickle lobole ahishe, bishi dibole ase. Aro moi la didi la green leaves khan moi apni khan ke dikhabo de. Sabi de. Eman sundor hai, sabi de. Eman sundor hai. Konba manu lobole mon thakishe ke kobi de comments para de. Comment te kobi, moi apni khan ke kobo de, tai etu toh bikai ase. Etu ase, etu ase. Bo tai toh business kuri thakishe poila toh na. Etu karne moi apni khan ke dikhabo de. Cho, aji toh tai la ghor te ahi kena ase. Etu ase de. Eman fresh he. Sabi na bishi fresh ase. Olop bohi na jabo. Kali moi visit kuribole ahishe. Aro etia toh olop piche te ahibo. Tai olop deri 4, 5, 6 months toh bohi kena ahibo na, etu karne tai, etu karne yate ahishe. Thik ase, moikhan toh jai ase. Jai ase de, pangla. Aro etu sabi de. Etu laga etu ki koi ho etu? Moikhan toh mangthi koi. Ami khan la Lotha para toh. Me mangthi, mangthi, mangthi koi de etu de. Etu bishi bhal ase de etu de. He, etu sal bi sabi na he. Bishi bhal olabo, ayo para dibo, ama para dibo. Sabi de. Gute eman bhal para dhuri kena ase de. Dikhi ase na nai apni khan he, che. Ase de. Moikhan jai ase. Jai ase, moikhan jai ase. Dimapur laga rasta toh ena ase de, kali toh, gari toh non stop ase, etu ase, Dimapur jaga. Mon bosti jai ase, moikhan aji toh moi la ghor na, purana ghor etu. Tate kiba ekta kam nimite tate jai ase moikhan. Tate visit kuribole jai ase de moikhan. To moi etu toh bikaishe manu logote na. Nijor manu, khandan manu logote bikaishe. Etu karne ekbar visit kuri kena jabo koi kena Mon bosti jaga te jai ase de aji toh. Mon bosti la rasta bi enaka ase, sabi nai. Etu ase, etu kila colony ase koisile toh? AIIMS la church ase de, etu de, eman sundor ase. AIIMS church ase de. Aro etu, "Welcome to Mon Bosti, welcome to Mon Bosti." Etu Mon Bosti toh yate para jai ase de, etu ase de welcome gate toh de. Ase toh bishi deri ahishe yate nahi kena na. Poila toh moikhan toh yate para up down kuri thakishe. Yate ami khan la rasta te toh thakishe toh poila toh. Yate etu nabika age te toh moikhan yate para ekdum birai thakishe. Bishi improve hoishe de, Mon bosti toh. Bishi improvement hoishe. Bishi improvement hoishe. Yate para jai ase de, ami khan la purana la ghor toh. Aiya, bishi miss kurishe de. Poila toh bacha tinjon yate ekdum mati na, ekdum mountain thakishe toh. Yate para bishi girishe bacha tinjon na scooty chola time te. Skid kuri kuri kena, bishi girishe toh moikhan ke. Hoile sabi na, ekdum memory la jaga ase de, yate bohibo ahi kena, bacha khan loi kena yate ani kena, hawa khabo na, enaka kuri kena thakishe toh poila te. Etia bi jungle ase he. Etia eman toh kiba toh nai. Sob manu para loi kena ase, hoile bi ghor na bonai kena ase tai khan te. Ase ta kama te khela. Moi la ghor purana toh moi aya pahori jaise koa, dikhabo koa toh na. Ekdum pahori jaise toh moi etu choka toh yate loise de, etu ase tai khan bi same ase de. Etia bi ena ase. Moi toh poila toh yate thakishe toh. Ena ase de he. Sabi na eman morom ekta. Bishi miss kore toh. Jaga bi eman dangor ase toh. Jaga bi eman dangor ase sabi de he. Etu khan bi bishi rati, rati hoi jaise sabi na he. Etu ase. Aya, morom ase na nai sabi na apni khan bi. Moi yate thakishe de poila toh. Etu jaga bi eman dangor ase. 100 by 100 ase toh jaga toh. Oh, light khuli bole ase tai para. Moi dikhabo. Etu hi ase. Ephale jon ni nang. Etu ase. Moi dikhabo koa toh, aya, moi khan ke log kuri kena pahori jaise video lobo koa toh na. Hoile bi ena hi ase, andhera hoile bi na, hini sabi de apni khan de. Yate bohi kena jaise de, moi toh ni khandan manu logote bikaise, tai khan logote bikaise de. Toh mota moi jun bi yate bohi bohi kena, 5 years enaka toh bohishe na ki na nibo? 5 years, 3, 4 years enaka hi thakishe na ki? Moi la hisab toh ena hi thaki kena, yate thaki kena jaise. Ena hoina tate ami etia thaka jaga te bohi ase, Mangimen church te moi toh na ase. Moi khan kotha kuri ase, etia toh tai logote hi loise. Tai logote bikaise. Tai khan bi nijor manu ase. Na ase de. Toh ghor para log kuri ase, moi khan ghor punchise de, etia. Ghor punchise, etu karne moi didi para pickle dia toh. Thik ase, moi khan ahishe, ghor te punchise, etu karne etu pickle dishe, etu tita kuti na, chutu ola tu na, etu aro bamboo shoot ase na ki, etu bi halishe koishe tai. Aro etu toh ki ase? Oh, etu bi same ase. Etu toh ami khan, etu toh half hi ase, moi khan khabo de etu de. Aji taste kuri sabo. Aro etu toh green chilli na, green chilli pickle ase etu de. Etu bi green chilli aro bamboo shoot na halishe koishe, moi apni khan ke dikhabo de. Moi tai kinaka packing kuri kena dishe moi khan ke na, aro moi khan alag jaga te aro halibo ena hoina tai ke packing kuri kena pathabo de. Didi logote bishi thanks di ase. Tai para orang ke dishe cho, sabi toh eman bhal, apni khan bi enaka bonabi de, he sabi toh, green chilli aro bamboo shoot toh boil kurishe na kiba ekta koishe. Bamboo shoot toh boil kuri kena chutu chutu para piece kuri kena halishe koishe, aro ki ki khan etu pickle te use kura khan na sob halishe koishe. Moi toh enaka toh eman najane, tai toh sob jane tai toh. Morning, apni khan bi lagishe hoile kobi na. Ase, oh, ki ase, bishi video short ase, etu karne morom kuri kena apni khan like kuri dibo de ami khan la video toh na. Aji toh etu hi hobo. Bishi lamba lua nai moi aji toh na. Eni short video banabo koina apni khan logote ahishe. Thik ase, aji toh eman hi hobo. Apni khan kun kun para moi la video saishe, apni khan sob thanks di ase. Thik ase, chalo, bye bye. Thank you for watching.